Andifuni mjolo, hayi andifuni mjolo, yho andifuni mjolo. Bendingawufuni kaloku umjolo. Ngoku sondela iValentines ngoku. Nicingana nathi ngoku, siyawhatsaphelwa ngoku. Umntu athi no bendikutshekisha nje nothing much. April, May, June, July okanye ithini le nto? Niyasiwhatsaphela ngoku. Bendingafuni mjolo ngoku ngoku. Ndiqonda mani mandingazimarinate namhlanje, mandingazithithiveti khe ndinitye raw. Eyiva, khe ndinitye raw mntasekhaya. Sanusiqhela. Aka kusondela iValentines kaloku ngoku. Siyawhatsaphelwa ngoku. Siya-inboxelwa ngoku. Into entsha ngoku. How are you? How are you xa bekutheni? Ithini nale nto, atsho omnye ithini nale nto. Mntasekhaya leyo yimfihlelo yobomi mntasekhaya. Ndiyazi mana, ndiyazi, yazi udrayiva weValentine namhlanje ingathi ngumntu lo ebeshushu, jonga vro vro vro, ba. Yayiva mntasekhaya. Mani kukho nje umoya omdaka, kukho umoya omdaka ufuna imithandazo. Uyayiva mntasekhaya? Jonga ke mntasekhaya, masingawhatsaphelwa kaloku ngoku. Umntu ke yakhe, orose orosini. Yayiva, dringo papa edringopopini mntakatata. Pape papeni. Uthi usisiduduni ubhizi uinboxela nasi izi-conflicts esinjalo siqhafuqhafu, jonga sinala brr, sinala gagaga, sinala energy. Yayiva, sinala nto, sinala sauce mntasekhaya. Thina into enguNando's igqithe nawuthaphela ngu-fish and chips mntasekhaya. Hayi kaloku mntasekhaya, jonga iValentines zethu zibonele uba nithini. Hayi andifuni mjolo. Sisotete thina mntasekhaya. Besingaculi iinto zisinazo sithini uba sithi asifuni imijolo. Iyajika ngoku jonga. Jonga, jonga, ingalisiba lehelikopta ba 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 ba. Ibuyile ngoku kuwe ngoku. Uya-inboxa wena. Post office, post office. Nam mntasekhaya. Ningakulinge nisiphathele i-hi hi. Yho, jonga, niyasibilisa, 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 sweating, sweating. Funa usufuna kaloku umjolo wena.